Ua hoʻomau aku nō ʻo Team Shelva i ka moʻolelo o ka lanakila. ʻO kēia ka ʻono lanakila moekahi ma ka Molokaʻi hoe. Ta me oaoa rona matou, me oaoa rona matou te haru ra te ono ra te me te aro ra i te hoe ra. Te no te whenua mo whea te wheit ito me me maruru rona matou. Me whaini te oho matou hae ra me inei. Tene ai ta hamaruru whatu, hamaruru whatu e te horo ra me te ere, e mo whea hoe, e mo whea e turu me ra muri me matou. Trano e tene nei pro me oaoa, me oaoa. Pau nā mile he 40 kūmālua i ʻehā mau hola 30 mau minuke a 54 mau kekona. A ma hope pono ʻo ia ʻo EDT Waʻa no Tahiti a Team Primo no Hawaiʻi nei. Ua ʻoliʻoli wale iho nō ʻo ʻŌlelo o ke Ola i ka pau o ka heihei iā lākou, ʻoiai, ʻo ia ko lākou manawa mua. This whole ride from start to finish, our first year here, it's just been great. Like we've grown together as a crew. We're all like we're brothers. We started out as friends, but now we're brothers. E hoʻomaikaʻi aku nō i nā mea hoe waʻa a pau. ʻO wau ʻo ʻAina no ʻAuiwi TV. Aloha.